Komunidade barak mak gosta halo tratamentu iha postu saúde Maloa, tanba médiku sira halo atendimentu di'ak. Durante ne'e komunidade barak mak gosta halo tratamentu iha postu saúde Maloa, tanba atendimentu médiku sira ne'ebé hala'o knaar iha postu saúde ne'e di'ak tebes. Tuir abitante Matilda da Silva, maske postu saúde ne'e la hanesan sentru saúde sira seluk, maibé pasiente barak mak gosta halo tratamentu iha postu saúde ne'e, tanba médiku sira sempre fó atendimentu ho oin hamnasa no ai-moruk mós la falta. Sira tratamentu ho di'ak, kapás. Sira atendimentu di'ak. Ai-moruk mós di'ak. Iha sempre iha. Tanba nia isin manas, me'ar, ema mai konsulta ne'e. Sin. Fó ai-moruk, sin. Paracetamol, Seropen, ba bebé. Aleinde ne'e, koordenadora postu saúde Maloa hateten, durante ne'e ema barak mak halerik kona-ba ai-moruk, maibé iha postu saúde Maloa sempre fó atendimentu di'ak ba pasiente, no la iha problema ho ai-moruk. Ami postu Maloa, durante kedas ema hakilar dehan ai-moruk, mas ami-nia ai-moruk iha hela. Ami-nia ai-moruk iha hela. Tanba kuandu bainhira uluk ami-nia ai-moruk sei iha SSM, kuandu bainhira kuandu haree la iha ona, ami halo pedidu. Depende ba sira SSM kuandu bá foti iha farmásia. Iha ne'ebá. Kuandu sei iha ne'ebá mak stock out, entaun otomatis la iha. Mas kuandu iha ona sira langsung kedas mai kedas. Sira langsung tuir ami-nia pedidu. Ami-nia pedidu kuandu ida-ne'e iha, sira haruka mai. Mas kuandu mais uitoan de'it, mas orsida sira mai. Kuandu ami utiliza hotu, ami halo fali pedidu emerjénsia. Kalau iha fulan ida, ita bele halo pedidu emerjénsia dala rua. Entaun ita bele halo dala rua, kuandu ida-ne'e la iha, ida-ne'ebá iha, ita mai hodi taka fila fali ida-ne'e, kuandu ida-ne'ebá tama, ita mai, ini normalmente iha fila fali. Agora daudaun ami-nia ai-moruk koma normál. Pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha postu saúde Maloa mai husi Dare, Becora, Taibesi, Fatuhada, Kasnafar, no mós balun mai husi munisípiu Baucau no Ermera. Ekipa kobertura, GMN.